Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban, pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lahu mengaradi memasuhi perminggota di bagasan sadarion, tapuji matuhatta, marhite nomor tolu ayat sada saat rodi ayat tolu. Mar hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi perbadia,
na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu ma sianau, ay nalabok doau jalan nasrep marroha, asadapotan paradianan hasonangan tondimuna, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay aka ulaon ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite todim na badiyay, asa unang tarpodom hami di bagasan dosa. Alay asa monang hami saat rodi ujung, jala asa mardami hami sa liling di tanaon, pay masat hami tuhanguluan na surasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede nomor 120 ayat 1 dohot ayat 5. Tatangihon ma patik ni dibata di binggutta sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi nganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yanggo tunggabi si sombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni ondo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jala dang jadi uluan begu, manang ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan hahomitan, ido sahatna, atong rap mangidugugo mahita laho mangulahon na ubar tupatik nay. Ale Tuhan nebata say paragugoy mahami mangulahon na ubar tupatik mi. Amin. Marde siyan nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 4.
Tatopoti mado satta diadopan ni debata martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurong midahami, hupar hatutu jala hutopoti hami dodo sa dohot pangalison nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asni roham, jala sesa madosa nami sa luhut na, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin. Tabegema hata bagabaga taringot tuhasesaan ni dosatta. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debatado na mamitori. Isedo na maddabu hamagoan. Kristus Jesus do nang mate, alay dada holani. Nang mulak mangolu do, jala disiamon ni debatado ibana mangon dihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Marede nomor 754 ayat 3. Tabegema hatani debata turpok ni arimingguan ima sian 5 Musa bidu tolu mulai ayat 24 saat ayat 20 sia tajahama marsikap soreng. Jala taringot to aser ninda do gumodang do pasu-pasu to aser sian to akka anak na asing. Ikon halomuan ni akka haanggina ibana jala disernopen pakna tubagas miak. Dangadong nanggosada tudoson debata ale bangso na tigor. Marsihudul ibana di atas langit mambain haluaun tuho. Jala di atas obun pargijang jumujung habal gaonna. Jadi marsunang-sunang ma Israel maringan sasadasa. Saya manatap-natap do mata ni Jakob, tutano hatubuan ni Eme dohot anggur. Sian akka langit nape, saya manetehi do nabur. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni dibata jalan naupiopsa. Amin. Marende sian nomor 763 ayat sada saat rodi ayat 2.
tahatidakkon ma haporsyottay, songon na hinatidakkon ni dongata sa haporsyaon di sandok portebyon, rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargu na suatu dosan, na tumapalangit dohotanom. Aporsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabagabian siyanton di perbadia, andorang suabuhuan. Ido tuhatta na tumaan na bernit, di pangumuan ni Silatus, na matitarpaja lebana di hau pinar silang, na tuat tumanutoro dong ditanong, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik surgu, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pergubo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Aporsya di ton di perbadia, tadadong sada huria na badia, huria topan ni ala Kristen akka na badia, do diasan ni dosa, do dihatai na mandok, mula mangulu sogo daging ni halak ng mati, do dihanguluan na surasuda. Amen. Marende Kor wilayah Filipi. Marendema Kor ina Naomi.
Tatangingon ma titing ni huriatta. Shalom, Horasma dihita amanginang. Warta Jemaat di Minggu tanggal 1 Februari 2026 dengan topik Martua di Bagasan Tuhani atau hidup berbahagia di dalam Tuhan. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu Septuagesima atau 70 hari sebelum kebangkitan. Yang kedua, statistik. Yang pertama, jumlah jemaat yang mengikuti ibadah di Minggu tanggal 25 Januari 2026. Yang pertama, ibadah bahasa Batak 194 orang. Yang kedua, ibadah bahasa Indonesia 111 orang. Yang ketiga, sekolah minggu 107 orang. Dan yang berikut mengikuti live streaming 20 akun. Yang ketiga, Dewan Koinonia. Yang keempat, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Yang ketujuh, pelayanan ibadah. Pembukaan kebaktian wilayah. Pada hari Rabu tanggal 4 Februari 2026, gereja kita akan melaksanakan pembukaan kebaktian wilayah. Kebaktian dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak, masuk pukul 19 UWITA. Dimohon untuk kategorial ama dan paropuan untuk mempersembahkan pujian melalui kor. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. Yang kedelapan, pengumuman. A1, kor wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu tanggal 8 Februari 2026 yang akan datang. Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Kolose. A2, ibadah di pos pelayanan Goa. Yang pertama, pada hari ini Minggu tanggal 1 Februari 2026, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor para Perempuan Parari Kamis. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 8 Februari 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan Deborah. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Situa B. Banjarnahor J. Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang ke-11, Amang SPP Pasaribu. Yang ke-12, Inang Nyonya Situa P. Tampu Bolon N. Boru Siahaan. Yang ke-13, Inang Nyonya PB Sitorus LU Boru Sitompul. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang berikut, bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 2 sampai dengan 8 Februari 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 14 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang berikut jadwal pemakaian gereja.
Dan yang berikutnya kembali, jadwal pemakaian sopo talenta atau gedung sekolah minggu dapat kita lihat pada warta kita yang sudah dibagi di dalam grup masing-masing. Bagian ke-9, bagian keuangan, pemasukan dan pengeluaran kita sampai dengan minggu ini pun dapat kita lihat pada warta kita yang ada pada kita masing-masing. Dan jadwal kegiatan gereja kita dari tanggal 9 sampai dengan tanggal 15 Februari 2026 dapat kita lihat pada warta gereja kita. Demikian warta gereja kita, warta jemaat kita. Tuhan Yesus memberkati. Maredema Kur Parapuan Gabungan.
Maret Dema Kur Ama Ebenezer.
Marende Mahita sian nomor 757 Huhut Papungupelean. Martang Yang Mahita marsobahami tujulung ali Tuhan marningot dengan nibasam dihami dijohohami di bagasan tikyon ro madapotoko mangala pasu-pasum marhite baritam nauli di bagasan obason atau ngajari mahami Tuhan asamulak kami ano di bagasan lasmiroha barita nauli nagabi ojahan ningulunami di bagasan partikyan namion. Amin. Jamita dihita di bagasan minggon
Natar surat di Matius 5 ayat 1 ayat 12. Sonon ma didok disi tatangihon ma perhatuaon nawalwi asa dung di ida Jesus halak nasai toropi nakok maibana tu sada tor jadi hudul madisi dungi dapoton akasisian nama ibana dungi marsuara maibana mengajari nasida nin nama mertua mana pogus todi ai dinasida do harajaun Banua Gijangi mertua mana marsak roha ai siapulo do nasida mertua mana labok roha ai tiano nasida do tanoon mertua mana mawas male mida hati goran ai si pabosuro do nasida mertua mana asiroha ai sia-sia do nasida mertua ma parroha na ias ai daun nasida do debata mertua ma si baik dame ai guaro do nasida anak ni debata mertua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaun Banua Gijangi mertua mahamu molo diicai halak kamu manang dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam nihata naroa naso tutu dopak kamu alanyau las marohamuna jala marulup-ulup ai godang do upamuna di Banua Gijangi ai songoni do dipaburu-buru akka panurirang na jumulu sian hamu ido sahatna horas marita kamanginang dukta bige jamita nakin bohado akam mangakainang adong do hita nong termasuk nong mertua marhiti-hiti trupuk jamita sadarion ise masyak kita naung mertua sude ruas ni huria sude na persea tapuji matu hatta mertua di bagasan Tuhan hot sombauba itu ate hot sombauba tidak ganggu tidak ragu dan tidak takut atau tepo bu majo bolong tutu ita mertua teh tu jami tahun itu kan alanakin ukurannya bukan ukuran duniawi ukurannya ada ukuran udang-udang oma udang-udang nabi nane Tuhan ala somalna diro jami tahun ima jami ta dulu onma pusu-pusu bolo tadok ipola bodong pamusatan tatu sidokan bolo dokon pusu-pusu pamusatan inti itu bagi orang kurang mengerti inti undang-undang harajaun ni debata idu banaki perjulu suku kami boha adong dodi hita nong mertua menurut tu jami tahun asaka mangakai nang macebagas dro jala marsahala do akapadohan na di jami tahun jami tadolokon tu akahala nama jalosa tu akahala nama jalosa Kristen manang so Kristen peibana bastaro kodang Kristen adong dona sangat terkenal ate tapai ngok jomose si Mahatma Gandhi jodo
diangkat ibana, dipaheba-heba ibana, jamita dolokon di pidatona. Jala gabe ojahan ni perjuangan politik ni ibana do di bayan ibana jamita dolokon. Laho menyelesaikan persoalan hamaolon di tengah-tengah ni nani adupanna. Bukan Kristen. Bukan Kristen dia. Tetapi dia membaca firman Tuhan, dia menikmati, bahkan dia berkhotbah. Eben na ya hudokona kamang daku boto aro kita marningo ditiki amata habibi. Di ujung-ujung pelayanan na pas gawat-gawat na di induk tongan negara ta politik hati hai ditiki lau pemilihan mencalonkan diri ibanati dokon. Bagaimana Pak Habibie jika Bapak terpilih menjadi presiden? Gudang gue menghujat ibanati ya kan? Apakah Bapak membalaskan perbuatan mereka-mereka yang menghujat Bapak? Tidak pernah. Saya pernah membaca Alkitab. Yesus orang Nasrani mengatakan seperti ini, jangan balaskan yang jahat dengan yang jahat. Kasihilah mereka. Jadi pola duga jang hati kaya dak koto mana natai ngodo pei tahun 90 kan hati amang akai nang alai saya lohok du di bagasa pikiraku hatani bapai sape naik udok kontiki isan TV masih jalan ngaju ita bapa naso saha porsiau naso didok kodo HP Kristen niku malah hamisan ha tonga-tonga ala Kristen jut lupa gudang dipaheba-heba Bapak Habibie hati hai sian Alkitab tak lau patorakon bahwasanya dia akan melakukan seperti apa yang dikatakan Yesus raja orang Nasrani. Alanya ka mga kainang turpuk tahun ima pangajarion na perjulus ya Tuhan Yesus tua kasisiana do tua kana torop. Alanya persoalan naniadopan ni bangsoi hati hai. Persoalan politik, persoalan ekonomi, dohot parugamon. Di bohano bolo nga parugamon persoalan mati. Hidup benda lungun roha molo adong marsoal huria. Olo merbadai huriai. Jadi macai persukdo pakilalan. Molo pala marsoal di tonga-tonga ni huria. Idia be keamanan. Di dia be pengalu-aluan tu isi be kita lao mapurus songon ni man ni alaman ni bangsa oi hati ai nani ida ni Yesus di tonga-tonga ni naro manopot ibana tu sada dulu ki godang paru kilon godang halum lamon lumlam tatu si dota he kamang kay nangi aduna lumlam. Asal mula kita tutup ba? Mesti ajar. Lumlam kacau. Negara yang kacau. Ba tang ding gabe ulau naside. Imana ni dan Tuhan Yesus alani hidup benar dimulai ibana. Madokon meretua ma molo di bagasan Tuhan. Perjolo nanang dohono na dita molo didok penakim mertua ma na pogos todi ima dita da dirina na pogos dia do pani debata pogos ahado bukan harta alai pogos panadaon di hati goran debata pogos panadaon di debata di idun na pogos todi manada ibana danga dong pangalualuan na danga dong be naboi mangurupi isarani si panganon bolo soarong be na mangurupi
ba ina mate ma isarani ma songoni ma toddini jolmai kalau tidak ada lagi penolong ba mate ma toddina songoni ni dokon semartir nuruteri batudus ma itu bakke na mardalad-dalan bakke na subau ninna tabo tudo bakke na mardalad-dalan di patudus do joloma naso partangiang naso adong hapor na tu joloma na mate bolo na mate dang marhosa be mate to dina irme do bakke na mardalad-dalan ninna si Martin Luther alani do kamanga kainang masa do nang nawujui masa punguan songon tapatupa punguan marga punguan ina punguan yaka ama masa do nang nawujui ngoni lako asa adong pelubakon roha soni do teh kamang ya kainang kita tapatupa punguan Naomi punguan Deborah punguan ina Kamis wahado asa adong pelubakon roha manang ina masak di gaga ursa itu ala merpung halahan daripada tinggalan iba dohok mak nape sehali-sehali mulup ati ay jodoh molokon bah ngapa gudak kuinang absen odo ko juju songoni la dia kahuri-hurian nasi ngatong meniup tapu ni pungani na Bibil Frodo meniup perdalanan ni akaparupuan Bibil Frodo jadi hafal detong ise nasato ngaringgas ise naringgas ise akana jini hafal detong jadi turho SMS dui bolo dang hadir bana 2 hari turho bado SMS ahau ben nasorono na mekutekut do naing simbajoja nga sendapot ton dia do naing na mekut-ekut haporsion na do na mekut-ekut naing dia do jadi itu dapat ni ba do tong daksangi be madapot ton ala sejuk di resort dui bapa godaku marpagaran daksangi be madapot ton atong alai ni semes mai na tu dia do nang do tamum au ngulomo sa hurupi tapi so sangai ba jadi dari dia do siap kamangken adong parpunguani na jolo gabe ido hapuasan ni rohana sida lau papuason akan napojot di rohana sida atik pedang boi pas songon na di bagasan rohana sida bin jadi boi doi tado komisi ala ni penegakan hukum naso beraturan naso denggan bolo tapar bayakon tu negara tonate tumpul ke atas tajam ido uben nasi pata hohom nape yatusi tang margel lo kau nape di boto na tikos tang barani makatahon ala tumpul ke atas dang malo makatai akka halak nasu maradongan akka na dangol na pugos ido di bamabay na sida sungoni hohom boy doi alani penekanan hukum boy doi alani aka hukum ni negara dohot akan na ditonga-tonga ni aka parsaorape holso sakit gabi boy mengalahkan haporsiaon ido naing dipatugu Tuhan Yesus di lehon jalan keluar tu nasida menghadapi persoalan ini asa unang olo nasida asa unang nasida gabe medeli mertua ma ninda Tuhan Yesus mertua ma unang pe na menghadapi ragam ni aka persoalan ni aporseaon pangoluon di dokon mertua mahamu do mabe mertua dakolan angan-angan mertua dakolan baga-baga alai tutudo nasida mertua jala tarida di parngolonna hatuaon nani dok nai ima dada hamoraon dada hagabeon dada hasangapon songon sitta ni ala batak anggut tertai dehon yate ede ni sinahum situ morangi
Itu semangat do hita. Semangat dia anggo dia tunggu bulan sita itu semangat dia do hita. Anak koki ni na. Nape sifata anak koki do dia bulak dia wati. Alai tunggu hamorau. Kan itu CTD do anak koki do hamorau dia. Nape nunga gurang mabain anak koki. Dan soni nanay pinatupan ni Tuhan Yesus di bagasan on. Sita-sita ni halak bataki dangi adudos yan ni. Boloholan hidup pigama na boy tado ko mertua kan. Di huriat to boy dora itro berengota. Ay dang di ida mata di ida roha itro boy dora kirota sian. Ay taboro ay makira di halak malu do hita. Makira di hita mau makira na di halak do malu. Ala yang makira na riba maul jedak songoni ma hatuaon na di dok na di bagasa trupukon ina iman na makakam ngolu di partikiat tahun dohot di ngolu di arisuguti dang dada holan arta nanang roko alai bohado ketahanata bohado kesabarata, bohado pengutota, bohado kesetiata. Mertua hitam molota tanda dirita na pogosto di hitam. Halak na pogosto di ima, halak na sadar na suadong si pangasakonon na di bagasan dirina. Dangadong si banggakonot ta di bagasan ngolutta. Dangadong si pangasahonot ta sokolan debata. Nabuhi tapangasakon di tonga-tonga ni ngulutta. Asa taboto do ngulutta na dangol. Ido na nang dokon na. Taboto ngulutta na dangol. Diadopan ni debata. Dukoni asian na mahita. Dungro hita manopot imanam. Molo tutu tatada dirita na pogostodi. Molo tutu tatada dirita na parir perdosa. Tatopoti tu ado pani debata jala ta arsakon tu ado panna panosolion adong dihita disido hita adu asian i debata ima nomor 2 tatad dosata bahkan hita jojot ta tutupi dosata ujunga magurang dakoto nakin namano poti dosai hita kamangakenang tasa pasah dusu di dosate tu adu pandebata tasol-soli di tu adu pandebata dosata na sa mingguon manang holat hati dakko dui holak kata dui dihita tatopoti ma dosata na gurang itu adu pandebata ni na patoi ma hola par ala situa macahon tangyangi bahasa hola sayo di situa mai bolo sota ingot do dosata dang tatopoti dosata masih saun ni debata berata dosata na tabuan sa bagastai tabuan manom semulaki margada mamse bertaba-taba ay tatopoti dosata dang tau sehon data soli to dupan debata na padua ho nakamakai nang perdame jala parholong roha do debata alani perdame jala parholong roha mana kita marhite padohan maratua parhatuaon na paratoluhon nakina perjol paduaon na patoduon satu na papituhon dipaingot debata hita dipaingot debata na toropi na boy do nasida mertua molo diulahon ho Bartulomo ni rohan debata molo diulahon ido ubana tadok dung tatopoti dosata nagodangi Roma hita macalo barita nauliin taulakum ma jadi tada padau ma halum lamun aka pangalaho na sudinggani ta padau mai parange na sudinggan taulahum ma dame taulahum ma holong hati goran asini roha na iyas mertua
mahita mulu labok rohata. Di macai takas do di sonakin na mauas male na labok roha do paroha na iyas. Adong do pesiak kita paroha na iyas jujur, tidak ada neko-neko. Menilai dengan jujur, tidak menilai dengan marga, tidak menilai dengan teman ala donga saudulan, tidak menilai dengan karena kami satu horong, tidak menilai dengan ala kami saon, tidak, tetapi jujur penilaian. Idu bana hodok nak, idu tada onakin adong dohita na mertua. Adong ima alus tanakin. Bagaimana ibu bapak? Apakah ibu bapak jujur menilai seseorang? Mengatakan benar kepada orang benar, salah kepada orang salah, jujur. Itu nomor 2. Itu na tikos, itu na yes. Makanya bolo hudok di sermon ala haru kebetulan patu paon mengulus sermon mabain ayat renungan di buku Wartatai. Hudok di sini, satu orang pun kita tidak ada yang lolos dengan ini. Tidak ada yang lolos. Satu orang pun kita tidak ada yang dapat melakukan apa yang dikatakan hatuaun nawawi. Alai biha, buidu hita mertua ka mga kainang. Nanggawi hohop kita ala udokon. Boy. Lutong. Idulas ni rohatta. Idu benarohi tatu garijaon. Belajar dan belajarlah. Belajarlah jujur, belajar dengan benar, belajar dengan jangan kita diombang-ambingkan, belajar. Idu harorota ka mga kanang. Ikon adong pembaharuan di bagasan ngoluta. Bolo berjuau marpea, bolo berjuau mangguruhon hatan debata. Sedikit demi sedikit aku mau dirubah dari sifat-sifat lamaku. Aku mau dirubah. Auhiana kamang kainang muraya do tangis. Holanotik napinang bibel frohiana o aledang dijogolin pungan ina dong sahat do jabu hola ku buka pitun jabu ku termerabulan iluku tikos do nakin yan hulahon alai ala bajar do piau tikki madalani umur 20 tahun na wil fro aisan isimpiru hami hati haya kamang kainang jei bolodok kon bajar ting-tingin arta he idupe. Idu banong madoko na menukus patah na patah hati do hinang masa patah hati remaja na waktu do. Bukan. Jadi imah berjuluk padua hon itrom rahia do muruk. Nong pesudok kusoni down. Murahia do muruk. Tetapi belajar. Nape dak psikopati. Nape sonari be sa ngopes patah tadi da jeram nai olo per muramur. Ala si pato sol-soli, pasa pulang dukawati, inaraku manai. Lu isi asal mau rokona tikosi, bolu soi jalu di si. Itu bukan hak, tugasku berikan, beritahukan, itu tugas. Diterima atau tidak diterima urusan mereka. Tugas saya memberitahukan kebenaran. Jujurkah kita atau tidak? Adakah mempengaruhi kita mengatakan menjadi yang benar tidak benar? Tidak ada. Selain daripada diri kita sendiri. Jangan mau dipengaruhi. Imana ni dokonna, imana pinaingot ni Tuhan Yesus di jamitana di dolok tunatoropi ala di bereng penilaian ni akan atoropi. Dia akan memimpin nasida baik secara negara, baik secara huria, keagamaan, mabai nasida tetap ikon tertekan batin. Jadi dokon mertua maham, mulu ulu bulu manahak kamu di sini, meniup hati goran tetap.
Jadi nah dok mesti dison halak na mertua di dok mesti nalabok roha bui talabok akamang balas dendam debi tidung nakin di baju ni rohata sare beko pete iko ku balos sonan dua ipa ilahu tunggu nanti sampai kamu tidak berkutik dia jujur disongoni kita balas dendam. Satu kau buat, dua kau balaskan. Lihatlah nanti, bukan lebih jago kau dari aku Nina kan? Saya terus jago di kita jujur atong. Dengan oke kita menganggap kita nahurang. Tidak pernah kita mengatakan kita bahwa kita adalah bodoh. Tidak pernah kita mengatakan kita itu bahwa ada kekurangan. Tidak. Kalau apalagi di dalam persoalan semuanya orang pintar tahu dan segala macamnya dengan itu. Itu benar di dokon. Mertua makna labok roha, orang yang rendah hati, yang lembut hatinya, lembut nena. Jalan aso olo mamalo saja hoton, imahalak nama karikoton keperluan orang lain akan atorop siad dirina sendiri. Akamang akainang maaf jolo terlalu madoko nauda. Molo hubiring jujut dakola di Makassarun yani. Molo Franz dinner kita mangan masih buat hati. Kita sering lupa berapa ukuran kita. Ya. Saya membuat pak naksu habis nak. Kita tidak bisa mengukur diri, mengukur masalah perut kita. Boy do hupangan nasong gudangna. Sehingga di piring tai marabolongan alai dipudi gudang nasodako. Berapa kali saya perhatikan, apalagi bolodoh remaja tayak kamang kainang, udah ada ikan muna? Tidak ada nang. Melutor toko, HP dia matanakin, dekabisna bolong di piringna. Dinatanakin ngamas tu sakuna. Iya, sering. Jalan tu kainat. Tupungan ini napi amang do konon ala saya parohahon akan nakotai apakah itu jadi tiruan kepada mereka itu tiruan sakita kamang akan natumua apa tadok kodo na tua-tua pangalapan digogo do teh bodoh kena maksudnya ganakin digogoin na tua-tua pangalapan di poda na poso pangalapan iya. Na tua-tua pengalapan di poda mata lehon tunasida poda ma tiruan mata lehon tunasida asa ditiru kita jadi bolo disada huria bahkan akamang akan disending na melayani au dapat tu disi diutamakan dulu makan anak-anak. Kalau sudah anak-anak makan baru orang tua. Jihudokon bahasa songoni inang biar kita dihargai. Kita hargai dulu anak-anak. Nanti mereka menghargai kita. Oh iya betul juga narakung. Si tiru do hapeon. Jadi adong gua kamang si tiruk sesending. Ima pengalamanku na melayani hati au disending. Anak-anak diberikan dulu makan, dikumpul. Sudah mereka dapat semua baru orang tua. Itu suku-sukuku. Kenapa anak-anak duluan makan? Iya bu. Kita memberikan mereka dulu, kita hargai mereka, nanti kita akan dihargai. Itu telu tertuku. Abel nai HP tu hami, HP bolo hami lobi nami doa katu dana narohakku. Alani doa kamang kai nang noang nang tapature na urang denggan tapature asa denggan jala asa boy gabe tirua kita tuaka na poso tuaka na boy lihono tapoda songon na tua hita songon na toras hita songon ama songon ina hita talehon tiruan ama na boy tawariskan tu iana kotai jangan uang jangan harta tetapi kita wariskan lebih dahulu akhlak kepada mereka
asa gabi jolma nahasia musina sina yang mempunyai akhlak. Tapi yang mahalum lamon ni 2 ton banyak kamang. Belum ngapi hutari ngoti dia kajam ita kuna mingguna salpung. Ay boy wen mo yang aka natoras makata itu anakon. Sudah susah. Labo idok kon natoras. Sare dok kon natoras. Itu sudah jauh mengalah orang tua sekarang kepada anak-anak. Kenapa? Mungkin tiki baru-baru Wilfroau, tiki mulai pertemuan-pertemuan nami, pembekalan-pembekalan, ya duduk songonon. Mololitok aik dituruan, si padinggan mai 7. Bololitok aik dituruan, si padinggan mai 7. Kalau anak-anak sekarang sudah tidak mempunyai akhlak, siapa yang mau kita perbaiki? Maila duit teman dokter diri tadi. Ati biharu na sutirua beta baca kaya nakotai. Mertua mahalak nama was malemi dah hati goran. Kita merindukan kebenaran. Kita merindukan kebenaran karena kita pun tidak benar. Tidak berani kita mengatakan kebenaran. Namun kita haus dengan kebenaran itu sebenarnya. Dangan dong be, sudah kita ngabuti semalolong tak mamering. Dibereng alai. Ya, adong alai na. Ajujut. Malungun di hasitongan. Boharo asa jupang hasitongani, jupang keadilani dia kahita noeng ikut sifat huriot tamain. Halak na mawas male mida hati goran. Ima halak na berjuang pajongjong hati goran. Berjuang pajongjong hati goran. Saru padu na masuk pukul 10 tu pukul 11. Beda. Harus kita bedakan itu. Alai baru tu surgoi sarupa. Tu surgo sarupa na masuk pukul sada doh na masuk pukul 6. Alai dia kaparulau di Portibion dak sarupa na masuk pukul 4 doh na masuk pukul 6. Itu berbeda. Apalagi di halak Cina argayan jam. Selalu saya mengingatkan itu kepada anak-anak kita remaja. Jika anda nanti bekerja di perusahaan orang lain, tepat waktu 1 menit itu diperkirakan, apalagi orang Cina tidak mau orang itu rugi. Halak Batak golo rugi. Idoko masuk jam 10 roh halak Batak golo rugi. Di dokor roh jam 10 masuk jam 10 roh jam 11. Alani do dipahingo cita kamang kainang asa tikos dia dopan ni dia batang unang adong dihita akan hurang dingga dia keparsaoran halak nasongoni na berjuang pajongjokon hati goran ima halak na makalomohon akan dinggan tidak mau berbolat-bolat dangadong lomorohani mertua mahalak aka halak na pajongjong hati gorani. Di somo se di dokon mertua ma ala na asiroha ado na asiroha yamang akay nang ima halak na tinggil tuaka pardonganon na tinggil tumangihon hoy-hoy tinggil mangurupi akadongan na ima na dokan na asirohaku bukan hanya kata-kata tetapi dengan mertua mahalak paroha na iyas ahadoon paroha na iyason memang kamang kay nang bulu tapa bulu pinatorak sada-sada magajako na papedek-pedek go jami taton sa sitong awad-hodok kamanon ating daong paroha na iyas didokon mertua maima halak na malungun papatarhon habadiaon ni debata di bagasan ngoluna malungun
papatarhon habadiaun nasiat debata naing marparange nadinggan diadupan ni debata marparange nadinggan diadupan ni dongan jolma pada ohon natadok nakin halum lamun. Jadi bol tadok konson bolo ridok ka mangakainang mertua ma parohana yas. Kita seringkali bercanda gurau dengan kata-kata sembrono. Itu cakap kotor boleh doko muse harorangon iman takas ngajarang behabigian harorangon rorang tentu si rorang maho ngajarang bitar bigiin aing ngamaul bita mamancang akan nama katai rorang nyon ngajarang bita kan boharok ka mga kanang natumua tapi canggo pedongata nama katahon nasotikos nama katahon cakap kotor nama gait halum lamon nasotikos ido narorang jadi dang boy marmia pita nang dia keparsaurata ikon badia ido benedokon majaga habadiaun niba boharo na badia dakola nama anakko na salah dakola na berbeda na salah pergaiton na sosumanipe salah itu membuat kita kotor. Sering kita salah kerikil kecil itu membuat kita terjatuh, bukan batu besar akan marmiam itu membaik kita sehingga itu membuat kita salah. Alanya kamang itu si pada otak naing bulus sita marohana tikos naringgan halak na yes roha ima parahata tikos tutu hatana tutu pabainanna bolonung ngaharuar sian iba hatai tang dibabi idu bener adong istilahnya halak Batak joloni dilak bibir asani rokata pikiri dulu jangan asbun asal bunyi asal ngomong jodoh ni dokono apalagi tidak danak jangan katakan iya kepada anak kecil bila itu tidak kamu penuhi itu mengajari mereka itu berbohong nanti kamu tidak akan dipercayai lagi nanti nak kita pergi ke sana betul ya mak iya dukon dapat tikina ahatado dia dalam tu sidang bube anak-anak itu pintar tahu cari jalan apalagi di pertikian non ngamalu buka Google nasu masih sekolah pe ngamalu buka Google jadi kita tidak bisa berbohong dia unang tapagurang akayana kotai di bagasan gabus lebih bagus kita diam kalau tidak bisa kita penuhi apa perintahnya lebih bagus diam nanti kita pikirkan asa unang paguraku gabus toto anak kotai gabedang di perhatutu kita mama bohong, bapak bohong, opung bohong, tidak benar. Ditaruh mahatai tidak benar. Napa nang tikos tidak benar. Jadi suatu songonya kayak nak kotain. Alani itu kon ias roha parhata tikos. Nah ias roha ima patogu merpandirian, patogu na porsion mempunyai pendirian dang dielasi panganon manang arta portibion. Sadok dang munafik iru nan kota mertua mahalak si bahet dame si mati si bahet dame buah pardame du hita kamang kainang pardame du hita ulu hita di padame mertua mahalak si bahet dame ma bahet dame unang tabuan suga tua kadongata alai bohado mempertemukan orang yang berselisih mendamaikan mereka unang mangalap manaru kata alai bohado kita pada mehon asa boy mardame ikonido suarata asa parsauran nadinggan ma siak kita patoluhon manang perpudi
benget di sitaunon alani Tuhani. Mertua mahita molo tapatuduhon parsiohototta. Mertua mahita molo tapatuduhon hasat yaotta maradopot Tuhani. Uju di paburu-buru, taboto tahi di paburu-buru, molo dicahi, di paburu-buru dilele, molo dibahan haji ni rohatta alani Tuhani. Mertua mana pina buru-buru alani hati goran. Undang alani akka na pinainat tum boleh nabi naido bah di buru-buru halak dicahi halak. Berhamana tua siap dapat ni besianin. Alani hati goran alani Tuhani. Mertua ma molo dicahi, molo direhei ala sihiri motai las marohatta aisa balikna di leo Tuhani do pasu-pasu kita. Nang pe di paburu-buru ala dipargogoi Tuhani do kita diubati do na hacit na ta alami na hacit na ta jaloi sian akadongatai diubati do roha nama gopui mertua maninna radi maka tidak kon hati goran itu Tuhani dang mabiar mate alani hapor siaun tidak takut mati karena iman ido na pinangido ni Tuhani sakita mertua mana pinaburu na pinaburu-buru ala ni Tuhani. Mertua mahita kamang kainang ala hajong-jongat ta gabe anak ni debata gabe panean di tanoon nang dohot di harajaon debata nunga targoar hita di goar ni anak ni debata gabe apul-apul mai di hita unang peterjut rohatta molope sipata di patulak-tulak hita halak Kristeni molo pes pata di pamaol-maol inganat ta laho beribadah bolo sipata songona di badau bohina sakita unak pola memang nunga di dok Tuhan Yesus si ikon tuhotta silang nadok-doki songon na di dok nanakin ditangyang ta di pembukaan ni minggu ta nakin idu mabay kita melas ni roha manahan ala memang dang portibion nanaing siluluatta nanaing si pareahatta tujolo ima harajaon ni debata nagjang ima jaminan nani leon ni debata diakan nama uas nama kawason harajaon debata di leo kita jaminan pabua donganan ni debata do hita Tuhan Yesus do marbaga-baga honitu hita ido hatu otta alani i akamanga kailain nang las marohatta jala marulu-pulu mato dita debata madongan hita molo didok deteta nomor 247 ayat 4 songonon dokon manaon mahosatokin di paraloani tibudoi marujung di batu hatai dungi pertupalan nama tuho di surgoi dongan naho manggom-gom harajaon nai las marohata kamanga kainang di hitama harajaon banua gijangi molo olo hita manaon martua mahita di tanoon martua mahita nang rap doho Tuhani amin matangyang mahita mauliate ma Tuhan Yesus nungau bege hami baritam na uli mengajari hami di perdalanan nami di ngolu nami di Portibion molo hu pikiri hami Tuhan asabui dapat mertua hami tung borat situtudo hu hilala hami hirana so mampu hami sahat tusi di rohanami ala hagaleon ni roha nang pikiran nami alai pos ni rohanami di baga-bagami naurupanmu hami asal ulu hami mangulakon ulaw ni di bagasan las ni roha manaon dicahicak manaon direhe-rehe
Nang pe hami sipata Tuhan didangguri, dipa loja-loja, do ragam nia kasih pikiran di bait Tuhami. Urupi mahami Tuhan, asa mampu kami mengadupi sopola jut rohanami. Allah hirim ni rohanami Tuhan, hatuaon nami, rap dohoto kami sugut di surgumi. Pasu-pasu ma Tuhan, jala pergugui mahami, asa dumulak kami siantongani bagas mon, lau mangulahon tu nahumaliak kami. Huwag kami Tuhan tedupanmu pelayanan nami saminggon. Tuhan pargugui parbisuki mahami Tuhan, lumobi ibadah pertanggiangan tanggal 4 Februari di gerejam di Bagasan di hari Rabu naroon. Sai hirpasi rohanami, asa tunghu leo kami, roha pikiran gugu tiki tu pertanggiangan nami imat jalo barita menaulii ai hatami naing mamula di bagasak kami. Tuhan songoni manang akadungan nami namar sahid 10 halak nasida Tuhan namar sahiti nama kalunguton jamahan tanganmu urupi ma Tuhan nasida molo pe utto manaun Tuhan di persahitoni pargugui jala suaton halabohon di ruana nasida asa manahan Tuhan nasida di persahitoni makirim di lasmi roha benget ma Tuhan. Songoni ma Tuhan buat kami terupan mau kadungan nami nama ulang tahun. Pasu-pasu Tuhan nasida di umur nagajang. Pasu-pasu nang pasu-pasu di parngoluan si ganupari. Akka parsikola akan mengalului karejo naung karejo asa margogo nasida Tuhan patuduoko di bagasan ulaon nasidai papatarhon harajaunmu marhite-hite kehadiran nasida di ganuk lapangan kerja nang pinasahatmu di tonga-tonga nasida marsangak moho Tuhan alani Tuhan Yesus nang ulang tahun pernikahan pe saya pasu-pasu ma Tuhan gabe rumah tangga si tiruon nahasea si halasononmu do si halasonon ni huriam Tuhan boy marulup-ulup to di nasida Tuhan di tonga ni bagas nasida lau marsaulihon pasu-pasum nagodangi asa marlas ni roha nasida patuduhon tumahu maliaksa pabuaho jongjong holongmu di tonga-tonga ni parsari peon naside maca gudang ko pe Tuhan si pangidon nami tudupanmu alay Tuhan pos dorohan nami pasikoponmu hobar tulomoni roham pangiduan nami i alani Tuhan Yesus tangion ma pangiduan nami amin. Tapuji ma Tuhan tamarite hite ede nomor 727 ayat 127 nahu papung pelian.
Oh Tuhan, totak sama tua doa nang nuse doa ding umupo tumpok sirison manang suara kami marsinyat tunggu sasudi. Tapas saat na pilihan at papunta do pa ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruruan ni saluhut si leon-leon na dinggan do na solibasan utus. Hupasahat hami masya na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiop na hujus di chulum. Pasu may jala ramoti asa hu para hasyak kami pilihanun. Patibul na rajon budi tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam huta hami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami maduk mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say roho maharajawnmo, say saut malomani roham di Banutongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesa marusan nami songon panesan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugi tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasan dame ta jalo ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasaorhon ma damena tuto ditabi. Oras mata salutna.